Ia vi ele tu ele nei fiafi. Tai foi lo na lofa ma lo na ngale leilan te inga. Ia malana pui ngo fai fo na tanto wa ma futa nei fiafi. Ia tu sai mal por kalame por au unanga. Ia ale Global Kingdom TV channel. Ia ilana por kalame ole. La ai el tupu. Ia fiafi o aso mafua. Ia me se foi le asolulu. Ia olo au na mai ele cha i ole leia au nanga le por kalame o la ai el tupu sunga fa fenga ia tai ia mai se foi le uso au na por fa fenga fo ia Johnson ia e pe ona ia nei por kalame leva yaso ma leva yaso ia vi ia le tua la che ina tanto se talo io la amatai le o le tanto wa au nanga e vi ia lava ma tu mau lava ia te oele vi inga te ma fa te tele ai lau te inga fa te lau pui inga nganga pa ia pai fona toi mawale nei a manole lei wa sa mia ma tapena ina ia e fa tau no ina ia na ma tu por kalame te ma bala au le ie i lau fa unga le me fa inga wenga ia sile fa unga fa longo lau fa nau a mea lau upu le tua le nei fiafi. Ia e whapena fo na mātou whasoa iai, ma mātou mata iai, ma mātou whanongolongo ai. Ia au whapena na e whetala i mai ala i lau upu mo i mātou te mā. Pamia i lau au nela. Ia pureta le tua ona o le taitaina, ai mai se le engineer ina o le nei por kalam. Fo ia te oele vi ingona o Yesu. Amene, amene. Ia vi ia le tu ele nei a fiapi. Ia vi ai pai masui o le nei o nanga. Ia ale Global Kingdom TV channel ilana por kalame o lao. Ai el tupu. Ia mātou te ofa lofa mawhatalo fatuai Samoa. Ia lava se mai panoa o lo e maua mai ai le nei o nanga. Ia whatalo fatu ia te. Oi whatalo fatu. Ia i lau le tala lelei o na tūlanga whaalope ina. Tāpo inga maufoia se a mātou fo inga aluenga. Ia sunga le whawhengainga ma le whaltua. E o mātou mālolo. Manu malo. Ia me se fo i lei tua le vai o lo ngalue tuaile sunga le li awa. Ia Yesua. So walo ia. I le Carpenter's House. Ia i Stocks Valley. Assemblies of God. Ia vi ia le li o no tapo talo. Hallelujah. Fata to sponsors. Ia e pei ona ngalu me foi le la to pito la au. Ia awa lava le tua malona malo i le nei au nanga. Patalo fat foi le sunga CEO. Sunga fa fengainga ia Mike Pureta mal faltua ia Sara mal no fualo. Ia me se foi au fainga luenga ia kilani. Ia bi ia le. Amen. O le tātou wa la o ai el tupu le nei e fiafi. Ia, e maua mai lea i le lua no wha i ngā tupu lona mata au pue bali. Ia, o tai tonu le la haiti whai tau. La tango e whai tau tātou tuswai. Amen. Ia, e tu sai ma le tātou wa por kalame. O le lua le tupu. Lua no wha i ngā tupu lona mata au koe malu. Amen. Ia, la whai tauina e tusa ma le tātou wa por kalame ne nei e fiafi. O mawai tausanga e lua se fulu na whai ai Solomona le whale o Iova ma lona lava whale. O ai fo ina tuina mai e Hiramo ia Solomona ua toe whai e Solomona mana whaanu no fwai le whanau ngā Israelu. Wa watu foi Solomona i amo a mato sopa ma ua manu malo ai. Wa fai fo i ia o Tatemora i le vao ma ai uma e tu uai o loa na ia fai ai a mato. O fai fo i ia o Pete Orana i lunga ia ma Pete Orana i lalo o ai nofo olo wa iei pā ma pui ma wha mau fai loma wha mau fai lava. Palata foi ma ai uma se ia Solomona e tu ai o loa ma ai uma mo kariota
ma ai mo e ti sol fanua ma mea uma na fina ngalo i ai Iova. E fai i Yerusalema ma le panona ma no uma na pule ai o ia. O tangata uma na totoi o sa e ti, ma sa Amori, ma sa Perise, ma sa Ivi, ma sa Yepuse, e leni Israelu i lātou, wa lātou whanau na totoi le nuu. Ina ua mabai i lātou o e na le wha umatia e whanaunga Israel na pule Solomona i ate i lātou ia whaitaulanga ua o lava i ona pōnei. Aua le whaia Solomona ni o le whanaunga Israel no polonga e whai eilana ngā nuenga ao tangata tau i lātou ma li i ave au, ma li i e pule i ana kariota ma ana au e ti e sol whanua. O li ia e na tōwhia le tupo Solomona e pule, e lua se lau ma le toa 5 o i lātou na pule i le nu. Wa mai Solomona le awhine o Farao mai le ai o Tabita, i le fale na ia whaia mo ia. A wau whapea mai o ia e le nofo, la ua vai le fale o Tabita le tupo o Israelu, a wai po ia le mea ua au mai ia i le antola au e Iova. Na whaile Solomona o taulanga mu ia Iova i lunga o le whatawhai taulanga o Iova, na whaia e ia i lunga o le whapaulonga. O le aso ma le mea e whai ai taulanga ai e tusa ma le polo i ngā mose, e whai sapati ma masina whatua aba aia, pa potuputonga e ta iatu tolu le tausanga, o le tausaminga o le areto e le whaafete ina, ma le tausaminga o vai asa, ma le tausaminga o whale apitanga. Ua tōwhia fo ia tusa ma le tōwhinga ta vita lona tama o vasenga o le au whaitaulanga i a lātou ngā nuenga. Ma sa le vi o lātou tofi e vivi ma au auna i luma o le au whaitaulanga. O le aso ma le me whai ai. O leo whaitoa fo i o lātou vasenga i lea whaitoa ma lea whaitoa. A wasa whaapea le pola i ngā tāwita le tangata o le atua. O le atua le whetala i ngā le tupu le au whaitaulanga msa le vi i mea umalama a toa ma le oloa. O ngā luenga uma Solomona sa saunia, o i le aso na tu uai li whaabai o le whale o Iova, e o fo i le aso na umai, na whaa umaina o na whai o le whale o Iova. O nā aluatu leo Solomona esi o kape, ma e lata i le matawhanga o le sami le nuu o he toma, ua au maia hi ramo i ante ia le 5 o ana au nau waa, o ona tangata ua sa ua masani ma le sami, ua lātou wo i o feira, ma lātou au mai ai le aulo e whase lau ma le 50 o tāleni, ma lātou au mai ai le tupu o Solomona. E whaamnia mai le tua tusa ma le whaitawina o lana fionga, i a fo i pea matu mau i a te ia, lona di inga e whama mau. Amen. O le mata upu le malu e mama i atu pe wa a mata o na lau i loa le tupo Solomona. Amen. Ea tātou loa le tupo Solomona o le anteli o Tabita. Amen. Ar mata upu la le o le mata upu e sifuru ma le banu. Oi mata upu e banu. Amen. Pe o le tātou whaitawina. E fōlinga mai ma vai atu ua amata o na lawiloa i ale tupo Solomona. Iona tua oi, o na nuu tua oi. Amen. A whamai whai upule lua se fulu. Ua mawai tausanga e lua se fulu. Lua fulu na whai e Solomona le whale o Iova, ma lona lama whale. O le teimina tō fia ai Solomona e whai matupu o Israelu i tua inga o masipuruma le lua. O le lua se fulu o na tausanga. Amen. Longa vinga la elei titi al tama. Amen. A lela e whamai ua uma i to tonu o le lua se fulu tausanga lea talo na tupu Solomona. Longa winga ua fast fulu tausanga Solomona le teimina. Amen. Ai whamai le tala. Aina
matau lia foi le whainga o le manu. So o atua ia ma le whainga o le palace, ia po le whale le no foi Solomona. Matau lia o Hiramo, o le tupo turo, le anga soani, ia ile au mainga, ia o le la au, o le arasi, ma le la au o le perosi, ia ma le la au ale buka, le tā mai lunga o le panona I tele ai le la au lea. E pei la o le tupu le e pulei I le panona ia mai tau. A le whamitalanga whai mai aina whai se te whea ngainga le leia Solomona ma le tupu le o Hiramo. Ai se tua inga whea ngainga fo ilea ia te ia mautu ma ia atoa ma ia complete pe wha uma leina ngā nuenga I le ngata o le manu malu a le whale o Solomona. Ni te ua whai le au ka muta Hiramo. So la ai le uma na whai le manu malu ia ai mai se foi le whale o Solomona. O na whai leo le lātou whea ngainga po le lātou heutanga inga. O na kapenalea o na avele e lua se fulu ia mo meo a ai. Tutono o lunga I Kalilaia. O lea ua whapena o na whai eile whaataua inga. A Solomona. Ma le au ka muta ia po Hiramo. Le tupu o turo. I le whainga o ngā nuenga. Ma tau leo ka muta le amai e Hiramo. O le tangata e poto e ngalua I aulo. Rio ma le apa me mea. E le ngata la o le manu. Le whale o Iova le tau mawhai ina ia. O ia le whale o Solomona. Ai lana whai se lātou whea ngainga ma se lātou tu ngā tala. Amen. Uman ngā nuenga o le manu malu toi umalo whale. O la avatu le ia te outou. O aia e luse fulu. Ia whai lole o ngā nuenga. Umale leia le ngā nuenga. Pa mai lea, o na alu lole o Hiramo e mata I aia e luse fulu. I lunga lai Kalilaia le o whamai ai e Solomona ia aia po nu. Ia po whanua foi. Ai watu Hiramo. E le tau ele mana o Hiramo. Ia e leo tau o mai pole ale mafuanga. Pe la Haiti. Ia pe maunga. Ia pe maa. Amen. Ia pe toa wha poi le lengi la awe o lai. Walenga le mana o Hiramo. Tau lole o Hiramo. Toi foi whanua. An mana hio le talo a Hiramo foi lele. Pa Peritania. Pa mailana tala. Elelei. Ai le mana ia. Longo winga lai pa mailana tala. Elelei. Ai nate le talia ina whaafitai. Lwafo anga lea. O le whai mai o le whai upu mua. O mawai tau sanga e lua fulu. Na whai e Solomona le whale o Iova malona whale. O ai fo ina tu ina mai e Hiramo ia Solomona. Ua toe whai e Solomona. O le whea ngainga na ave Solomona a ai ia Hiramo. O le la whea ngainga ma la wheitanga inga ma la tu ngā tala a umar ngā nuenga ko. Wha uma le whale o Iova. Wha uma ma le whale o Tenofoi. O na batu leo o ai e lua se puru ma oi Hiramo. Ai ina ua uma na alu leo Hiramo. E a fo iasia sile ala fa mai. O ai fo ina tu ina mai e Hiramo. Ia Solomona. Ua toi fai e Solomona. Mana whaanu no fo ai whanau ngā Israel. Te lei lopo le ane ma fau Hiramo. Wa laina le talia ina le ofa. Ia pose ngā mea po ileli na o na security ia i o ngā nuenga. Ai uma ngā nuenga o na toi whafoi mai leo whanua. Amen. O na o mawhau ngā le au tūstala.
o se feutanga ina whapea, o se tūnga tala whapea. Nana ave Solomon la e whai ai masikiua, ina ia I loa e fo ia hi ramo malanga tai ka muta. Ele mawhai ona te uman ngā wenga. Le la wala utu. O le fia ele tupu. Amen. O tupu leo turo. Le la fa mai ngā toe whafo. Mai a Solomona. O tangalo leo Solomona. Toe whai. Ia pe toe leo da pia ia aia. Ia ai apelo I tangata o Israelu no foi. Amen. Tato mata tu le fai upe tolu ma fai upe fa. O le lua I taua le ufea ngai neima. O Solomona. Aftai na mua whaatea ese le man. Whaatea ese male fai ngolo na fale. O na fea ngai lola ia lea mai whamei. Wal watu foi Solomona I amato sopa. Pa ua manu malo ai. Amen. Pa mai fai upe wha, ua fai fo ia. Ta te mora I le bao, ma ai umai tu wai o loa. Na ia whaia. Amen. So da, o le wai tawala lea na whea ngai ma Solomona talu na tu. Lea ua manu malo ai, ai ia. E ngata fo I lea fai upo e liba. Pa mai na toe fausia na whaia fo I ia o pe te rana I luma, ma pe te rana I lalo, o aino fo olo, wa iai pā, ma pui, ia mau wha lava, o pa lata foi, ma ai uma sa ia Solomona, e tu uai o loa, ma ai uma mo kariota, ma ai mo ti e solfanua, ma mea uma na fina ngalo iai Solomona, e fai Yerusalema, ma lepa nona, ma nuu uma ua pule ai oia. Watu lole o Solomona toi fau a ai nei. Amen. E iai ia ai, e leini pā. Ta mai whamtalanga o isi a ai. E leini pā a oisi a ai. Ua fau sia, fau ai ma pā isi o mia ai a ai. Usa leo whaasa vali por kalamea Solomona. Ia e tusai ma le bala awina o ia o le tupu. Amen. Lewa matai o na lawi loa Solomona I lana nofua inga. Aleluia. Whamai leo le whai upu, o le whai upu e tolu anga I le bali lona au wha inga. Ia, lela ve aila, whamai leo le whai upu le e fitu. O tangata umana totoe o saiti, Masa Amori, Masa Perise, Masa Idi, Masa Yepuse, Eleni Israelu ila tau. O tangata ia ngā tufo Yosua, patau leo teimo Yosua, ina wala tau olu fale tonu o kanana, le nuu, le na mua o sofa ia ilunga ilo ngā tonu. Tau leo o leo maingo Yosua ma le nuu, na mua o sofai tutonu o le mele ia Enrico. Nunga winga peo le iai ma Samaria, le teimi lea. Manu maloa I lola ia o oifoi. O so oifoi. O Yosua ma lana autau. O na ngai lola I lalo Yerusalema. Lea la iai a ai nei. Sa tangata nei sa nofo ia. Amen. Ia langa la tolole Solomona. Whamaila, ele I wha umatia wha lau o tangata ia na tupunga mai I le teimi lea. O tangata umana totoe o Saiti, ma sa Amori, ma sa Perise, ma sa Idi, ma sa Yepuse, eleni Israelu I lātou. O lātou whanau na totoe I le no, ina ua mabai I lātou. O e na le wha umatia le whanau ngā Israelu. Nona winga o nai tamaiti le teimi lea na taunu ua tueia I al topu o.
o Iosua. Ia lela fa umati ai ia wanga nga faile tau ma tangata nei na faile tau ma fana wa Israel ngofto au atu tono kanana. Manu malo ai lole tangata nei ona fato a ngai lole lunga i Galilei o Solomona ina ia tau mafai ina ia maua uma le lau ele ona fa soa lole tu ai nga sful ma le lua. Amen. Ai le iu le fale mai ia Israel tono kanana. O uma na tofia Mose. O Reubena, o Kato, ia Manase, ia o lesi tua Yordana. Amen. E la tau te fai mo la tau tofi. Ai fai ei Mose. Awa tau te no fo o ia manu o so soani i situ ainga. Ina ia manu malo ia le lau ele. Amen. Le alai o maila ia Solomona. O tamaiti la ia sa iai taimi ia ele fa umatia uma. Amen. Le ala o mai taimi o Solomona. Pa mai wa pule ai la Solomona. Amen. Pa mai lea. O ilatou na pula Solomona ia te ilatou ia faita ulanga wo o yona po nei. Longa winga wa faita ulanga al whanaunga nei a saeti ta perise sa yepuse sa amonim sa eti. Pailole man tu ngā tala ia okay. O le tau ngā luenga ia e faitau tāulanga. O le tāulanga e ave le malu. Awale au fai ngā luenga le au sa le vila iai ia manisi me fia whale lei o le malu. Ia lai fai tāulanga ai tangata ia. E tusa ma le whantonunga Solomona. Pa mai leo le afo ia. O le fai upu le e vanu. Awale fai Solomona ni o le whanaunga Israelu po tangata Israelu. Ma polonga e fai eila na ngā luenga. O tangata tau i lato. Maali i ave fe au. Maali e pule i ana kariota. Ma ana awe ti e sol whanua. Wale whapolonga ina la tangata Israelu. A le lau tātou mama ia tui, ua tō fia ia tangata e ngā lulue whātasi ma Solomona. Le wa amata na whau, le tūlanga umai ki tōnu o lea fōia. Matau lia ngā le whāsfu tau sanga na nofa tupu mai e Solomona. Ai maliu. Amen. E maliu tala i titi ala tupu. Wai fast food tau sanga wha popo ia i male luas fulo na tau sanga li taimi na whiri ai o ia matupu. Wa mai lea, e pule i al vaenga lea i. O tangata tau i lātou, lea wa whai tō whinga ia, wa iei tangata, wananga winga, wa iei fita tau. Lona lua, maali i ave au, longa winga o tai. Tolu mali e pule i ana kariota. Mali e pule i ana kariota ma ana awe ti e sol whanua. Ma whaito whinga i a mea ta ole whamaiwa forced labor. Longa winga lau a tō whia ina i a ngā lulue whantasi ma Solomona. Ai e se ai tu a inga ia ma la tō fōi tō whinga ia ma le lātou fōi lau ele, e wa aia ele tu a inga ia le lātou a tofi mai lele, a le lau a tofi o tangata, e ngā lulue whantasi ma Solomona. Amen. Pa mai leo le whai upu le e te fulu. O a li ia e na tofi e tupo Solomona e pule, e lua se lau, ma le toa lima nga fulu, o i lātou na pule i le nuu. Lua se lau lima sfulu. Lua se lau male toa lima nga fulu. Ia, ele to tele le taimile na wa amata na
ona tula mai le tupo Solomona ia mane baenga ia longa winga so ni fo ia te la tona tofia Davita la to te ngan lue fantas amen mantau bia ia o taimi fo o Davita sauno ia ia i tu aingo Israel la to fo tama fanau e tofia o ngan lue fai mafita tau ele fai ngo fia fo ile lo le tofi mai o sa ta whanau. E o atu i o e whai mawhita tau o le malo. Amen. Ia e whawhetai ona iai ia whaamanianga e maua e whita tau pe a tofia. Ia e o e au auna ia matautua le malo ia por whai ngā malo a Solomona. Kato mai le whai upu le e a foia e se fulu malitas. Wa ame Solomona le afine o Farao, mai le aio Davita i le fale na ia whaia mo ia, a wā o whapea mai o ia, e le nofo la ua wā i le fale o Davita, le tupu o Israelu, a wā e pa ia le mea, wa au mai iai le ato la aua Iova. E te maua lunga loa. E te lawi loa lo. Amen. Ia ona tauni lea. O le a tofo ta ua se tofonga. Amen. Tumli o lo tia oe. Ia e tofo fo i oe. Aleluia. Te tofo po le alu alofa le te alofa i le atua. O le alo whātua le te whātua i le atua, e le anga lantof tofonga. Amen. A fo i le wha mai Paulo, ke loto ina ia, o le amu ia e tofo ina. Amu ia e wha so ina, wa a umona tofo ina, e maua i la tau le pale o le ola. Amen. O le teimi o le lauloa le wa lauloas ia Solomona. Wa tamau a inga foi le nofo a inga Solomona. Aleluia. A lea la ua tofo mai Solomona. E sa ile au Israelu. Ma taulio le mafua anga lea na laina fata nilo i le bao. Pena ngalo i ova ilo nanu. Ia awane i toi o i kupito. Ia whaina ia whara ia tamo oi fo Iosefa na no nofo i o mariteini e kupito. Langa o lesa i tonu e kupito. A olo nofo le Israelu a e manato e toi anu i o maisa ua vai o e kupito. Lenga whaasa e le nu, e Iova i le nu. Awan ina ia awan e toi o e kupito se Israelu. Aleluia. A lea lau tātou wawa i atu il whai upo e fitu. O lea wā, o i whai upo e se furu maritas. Wa ava e Solomona lea fine o Farao, mai lea aia Davita. Mai lola na ava mai e kupito wa o lea fine o Farao. O la na ava mua lea. O le sa ili tonu ai kupito o yo Israelu sanaba ai wana man awa wa alulo na loto i tamaitai ai kupito. Amen. Le wa amatauna se ese i el savalinga Solomona. Langa le wa soli Solomona le tulanga lea. Amen. Awate taya vai tangata nu ese. O le popolenga langa e o mai ia, ma mai ala tau tupua. O le popolenga na iai. Ina ia, whapenao na ave e seli ma fau o le tupu mai ia Iova le atua, ia ai to sina lona no loto i tupua o tamaitai o no ese. Amen. Taimi ia le taimi o ikopito ma whasaa. A lea lau atu lai mai ia David o ia i Solomona. Lea wā,
wa ngai o i le mena ino sia i le atua. Amen. A le ua o fai ma mea sua ma lia Solomona. Koe sau leo lana ba, toi ta pena le leia ia le fale no foi. O ama uma ia pe atato wo, e tofu ale a ma le fale. Amen. Lea la ua fai pitoa le fale mua leo lana ba mua lea. O le a fine leo farao. E matau ia foi o farao lea nga ta polonga ina le nu. Aleluia. Alea laua. O toi osi le whea ngai ngā. O osi le whea ngai ngā a ale tupu o Israelu ai kupito. O i o tupu o Israelu o Solomona. Ma le a fine o le tupu o Farao po ai kupito. O le mea sili o na ona wa amata ona polosi e Solomona le lainga ta le te tau ona o iai pa mai leo fai upule e sepulu malita sele la fai pauli fali tu iai langa i le mana o e ande o la no mai le lo le ia e le te tau ona o i tonu al fali o tupus o langa o i o tamai tai nu wese. O le ana te lo walanga anga whapea e a po sesi tama i ta. Po si tama i ta Israel. Te manu e nofua i tono ar fale. A langa te lo walanga pau eser fale. E alo e nofua i la nā wā. Wa lava tātou whainga. Amen. A tātou loa o se mea wa whaasa mai le atua. Amen. Tātou malama lea ma tātou loa. E sā. Ai le whaia i aina tātou ma whauwhaunga ma. Kusala wa whaile me wa tu ule me whina ngalo ai o. Ai whaile me loto i ai Solomona. Pa mai leo le whai upule spulu male lua. Ona whaile Solomona o taulanga mu i a Jehova. I lunga o le whata whaita ulanga o Jehova, na whaia ia i lunga o le whapaulonga. Umalona maila nā ba, tau lole a whaila na whai ngā tā ulanga. Ngai a staile Solomon, Hallelujah. Amen. E whai atu a sangi a maisanga a mai nuu ese, ai alu au mai a nga uma nga mai wa failo na fale ngo foi fa ya si fato se ia ile tua e ala fai o tauranga I fa fonga mai ile tua fia mai ile tua ia ma fa uma tua I foi si me ia. Amen. Ole anga sala ye wa matanga nga la ale vai o Solomona o kolosi le lainga. Tā tosi e sangi I kolosi. Amen. Pa mai leo le whai upule e spulma le lua. E ia I lumo al whapaulonga o lo tala noai o le whata whaita uranga po I lea apa me mea. Lenga osi mo moa I le ta uranga le taimi o le whau whalenga. Wa le ofi lea po I le ia lunga al whata whaita ulanga. Ono le tele o le manu sa whapena na whaonga ina e osi ai ta ulanga. Ta ulanga o le whaafitai. Ono le alofa o le lihi e tusa ma le ngā nuenga. Le la o whailana o si ngā ta ulanga. O le aso ma le me whai ai ta ulanga ai. E tusa ma le polo I ngā mose. E whai I sa pati. Ma masina futuamba aia, ma whaapoto putonga, e ta I atu tolu le tausanga. O le tausaminga o le areto I le whaafeteina, ma le tausaminga o vai a sā,
pa le tausaminga o fale apitanga. Tula fono le a Iovana, tu ia Mose, a to wo tonu nuwe o folo pola ina atu ia te o tau. Ia o tau sia, tausaminga ia moa. Tau lia o ia na au ese mai kupito, ia na whai eli tausaminga o le paseka. Lea lai wha manatu i. O le taimi ma le aso se fulu a pipa, ia alu leo le tamai wha penao na sa ili mai se manu. Manu e le lei, e atoa toa, ia o se manu o le mamu e poa e tasi le tausanga, e lei se ila, e lei se mai, amen. Ai atoa toa. Ona whaafanga whao le tono lu fale. A o le aso sfulu ma le whao a pipa. Ona whasia lea, o le paseka lea. Ina ia. A vifo le toto le manu e ningi ia la ufa lava o le fale. O le Israel. Ina ia whaasao ina. Baile. A ngelu le toa sa lea sau le po le vave ao lea. Umar paseka su lima lo ese. Ai pea mana so sfuru ono o sfuru fitu po ai tau nuulo i le sami ula. O whaatawina lea ua whapena ona whamanatu ai le tausaminga tausaminga o mea whawheteina ma tausaminga o waifua ina ua tula i mai lesi tu o Yoritana. O your sami ula ua manu malo. Amen. Praise the Lord. Lela tala noa mai I lela ua ta pena e Solomona taulanga le. Ia le foina mai e whatonunga. O le taimi o le paseka. Uma mai so o ma le taimi o le Pentekoso. I le 5 sfuru aso. Umai ale, 5 sfuru aso, fai tau mai o I temina, nao ese ai ia, taimi foi lea ina ua toe tutu wane lisi tu o Yoritana, o yo sami ula, fai tau ina mai lea o le 5 sfuru aso, te yo o I taimi ato ia le, ia e tau ua fo yo tau saminga o vai asa. Amen, e tau no mai iwa atoa le fitu o vai asa, ua fasfulu I vaso le sino aso so ai ia atoa I lole 5 sfulu aso pai ai lole o tausaminga o le Pentekoso pa pena foi la le tausaminga a uma tonu ngā masina o taunu I ai o le fitu o masina tusa mane kalena o na whamanatuina le o le tausaminga o le ngā pū tausaminga o le tongiola ia ma le tausaminga o le whale whitawhai. Le langa whai e Solomona I taimia. Amen. U whaatulanga ma ua whapena o na whai ia I taimi uma. A le la u whai I taimi lea. I le taimi ina ua. Koi loa la wai o le whale le sa le whai e ngofoilanga kengi. Ia pola na haba. Hallelujah. Kai loa o taulanga. Amen. Le ngata lai taulanga. Ia ua whaatonuina fo I le au salibi. Ua tōwhia fo ia tusa ma le tōwhinga tāwita lon tama. O wasenga o le au whaitaulanga ia lātou ngā luenga. Ma salibi I o lātou tofi. E vidi ma au nei luma o le au whaitaulanga. O le aso ma le mea whaiai. To tōwhia I ma o leo whaitutoa fo I o lātou wasenga. I lea whaitutoa. Ma lea whaitutoa, a wasa whapea le polo inga tā vita li tangata o lea tua. Tau lea ngā tōwhia o mamai tā vita. Amen. Ia alala lea lea utoi whamanatu I ona wa, o ngā lea wa amata o nā, ta pena li tamaloa. O le tupu o Israel o Solomona. Amen. Ia na whai ngā tā ranga. Ia, I lea tausanga, ma lea tausanga, leu whaatatia e por kalame, e tusa ma le polo inga na ave I a Mose. Pai se foi la I lau whaitaulanga,
ma la to finga o le au sa le vi. Amen. A le la fo ia i to finga leo au leo fai toa. O le fa na wa le au sa le vi. Le ngo la to nga lu e tonu ia o le fa le ta fai ia ma au tafa ia ma. A kampeau le ia i fa le ta fai. O la to wa fe nga yo le au sa le vi ma to finga e pe o le to fia ai e ta vita. Amen. Fa mai lor fa yu pule ai. E fa yu pule tanto woye. E van. Fa mai lor fa yu pule ai e se fulu ma le lima. O i leu tanto wo fa yu pule se fulu ma lima. Wale tu ua le fetala i ngā le tupu i le au fai taulanga ma sa le vi o mea umalama a toa ma le oloa. Ma taulia po ia isi vaengo le au sa le vi la tau te wa aia le oloa e pei o na tō whinga tā vita. Lea la ua whaatau muina uma ia le tō whinga tā vita lea na totofi ai le i maliu. Lea la ua o mai le taimi o Solomona, lea la ua whaatino a la tau ngānuenga, ma whaatau muina a la tau ngānuenga. Alwa o le ua uma le manumalu, o le whau ua uma ia le whale o ta o i Solomona. Amen. Pa mai leo le whai upule spun ma le lima. O ngānuenga uma Solomona sa unia, o i le aso na tuu ai le whaambai o le whale o Iova, e o fo i le aso na umai. Ua wha umaina o na whai o le whale o Iova. Amen. Ia ngata o le whale o Iova, ia ma le whale o lona whale. Aleluia. Le tātou o mai lola ia le whai upo e smu marfitu marsu ma le vātu. Amen. Iau whetau ia po i ma le tātou lao, ai le tupu le nei a fiafi. Aleluia. O le taimi wa amata o na well-known Solomona. Wa amata o na lauiloa Solomona. Aleala wa tofo Solomona. Amen. E ano ta ua o le mangua lunga o le tau i le li. Tau ni e iaia toftofonga. Tau ni e iai whaasosonga. Amen. Aleluia. Lea la tātou o mai lola i o toe. A mai whai upu le spun ma le hitu. Ma le spun ma le banu. Nā luatu leo Solomona i esi o kape ma e lata i le matawhanga o le sami le nuo e toma. Wa au maia e hi ramo ia teia i lima o ana au auna o vaa. O na tangata ua masani ma le sami. Wa lato wo fantasi ma au auna Solomona i o Feira. Ma lato au mai o aulo e fase lau ma le lima nga fulu o ta leni. Ma lato au mai le tupo Solomona. Ia, le wo ma le tupo o turo, a mo hi ramo. Ia fa me wo, ua whaile pisi nisi. O lea la wo oi, wa halua ia mo meo atu ba. I lea nuu, ma lea nuu, e leo tutonu o Israel. O nuu tua oi lea wa o ai ea mo meo o baane. Pa mai eo e maile le oa ma le ario. Amen. Le tamau a inga na tāpena ina e lon tamā. Amen. Ai le ngata i leo le foa ia le atua ia Solomona. A lea ua whai le whea ngai o hau mai le oloa. O le ario. O le whai taua whai o le aulo le nga mai e Solomona. Amen. Whase lau lima sfulu e tāleni o aulo. A tu maila li mai taimini nei se fua whaatau tau. Se fulu tolu miliona.
Pale ban se lau ban wafe tala. Pale lua se lau lima sefulu tala. Oi. Sepulu tolu wafe pale ban sefulu walu. Sefulu tolu miliona pale ban sefulu walu wafe. Lua se lau lima sefulu tala. Kele le tupu. Hallelujah. O le ama ua halua e nau ai su e oloa le tamau ainga. A le te le foa ia le a foia. Le taimina ave ai o e faule manualu fai tau piliona. A le la wa toe ile ngata le o kolosi le lainga ua a apa ile teine ai kupito e mai fai manaba. A le o sa ili o loa i fafo. Amen. E iau nau tāua. O le taimi o le maua luma. O le tāo i le ali. Taimi fo ua tamau a inga. Amen. Tāuni e date whea ngai ama tofotofonga ma wha au sosonga. So e ai tāua. O le alo tā loto i le atua. Amen. Tōringa mai, o le ua whātua, o le whātua ia Iova na tōwhia o ia whai matu. A le ua soli whengai ngā mua, o le amai o la nā wā mai e kupito le nuu ino sia i le atua. Amen. Toe sa ili o loa. O le tūla whono atupu, e sa nei, papena po, e sa nei, ai manao nisi. I manu, a mai siang sol whanua. E sāne e tō wō i ai kupito e whaatau mai ai. Ai mai se fōi leo loa. Amen. Tāne tō wō tua oi no tua oi e whaatau mai leo loa. Ko wha moe ma whaatua i leo loa. Ai ngalo ia te ia. Na whaatua i lea tua na tō whia o ia. E whai matupo o Israel. O le amea lasu e o loa ai o lana ngā nuenga o le tupu. Tō whia o ia, mai a tāwita e le su e o loa. O tāwita na manu mā lo i taua, maua mai ai leo le bete po tupe, na mai le whaputu. O le whili e wha au matia e tāwita, e mafu ai o na maua mai se le ni whaputu. Po le o loa. Ai le ma fai ta vita na alu overseas. O ia tunu leanga o le fai o fai la pisinisi ma le tupo turo. E o fai la pisinisi ma le tupo turo. Le tama o leo hiramo. Amen. Ma tau ni o le tupu lea. Ngā mai e fai le mal. Fai le fale. Amen. Ale foi na faile la o singa fenga inga. A uma ia batu ia ai. Hara tanga tonu ese ale la talo ko su e oso na fanua e tonu ai kupito. E o i to tonu Israel. Ale foi la wale to le mana mai huro o ia tupo turo o hiramo I fanua. Ale o to faile la pisinisi. Olea, o leo sa ili o loa. Amen. Te loa o le amatanga lea. Wa amata ona fall le no fo inga. Ai leo mana malama ma le iloe. E leo iloa e Solomona. La ngol mta upule soan. Yang sa wai se epa. Ngalu yai se epa I o. Tai ba ai te mo tupu le lau iloa o Solomona. E lo te mina na iai Yesu Keriso. Nei te mina lau loa ai Yesu. Lau loa ya. Whaingo ba menga. Wha malo lo mai. Te mia na lau loa ai Yesu. Amen. Ai le I sa ili ai Yesu I se loa. Hallelujah. Alefa mai. A foi lefa mai e Solomon. O ia Yesu. O atu tangata e baba. Ai le poto ma le anta mai e Solomona.
E whamai Yesu o lo I nei le tangata e sili I a Solomona. Pāna ia le tala noa mai fo le mata au po e valu le ia fiafi. Wa amata o na lawiloa. Ua se e le vau Solomona kolosi le lainga le kolosi e sange o I kupito e maisana ba. Amen. Toi lea malesi me o lea la ua se e le va o le tamalo. E alu e fai pisingisi ma tangata unu ese. Amen. O le mea sidi lana ino sia e le atu. O le mele mai ua whaatua tua Solomona I le oloa. Ua ngalo le la osi ngā te ngai ngā male atua e a maila nā vai nu esi. Ua ngalo. O I lenga a mata iloa. O na se e le vai o Solomona I tu. Tawai e umaku I ai le a o inga a batu loa male. Paisiaba. Mapai late. Use fitu se lau. Pale tolu se lau pai late. Afe le leifa fini. Tofu an fa fine male fale. Al wato I malato tupua. Ale wa mata kuji. Amen. Ale a o onga me male tahua le tātou lao ai al tupu. Nana tua lo watua I taimi te tamau ai ngai. Nana tua lo watua I taimi e whae ai nai tātou. Taimi si ti ai oe, ma si ti ai I tātou. So se tūlanga. Mana tua le na whaia I tātou. Amen. Le ale au ngā tātou te mau ai lalulangi uma ai mau e le tātou wola. Amen. Le wa amata na tātou mawaiat. Ka lofa I tu. Ai ona le lai tite o lefa to a fast food tau sanga. Pea. Amen. Ai ole mā ngai ai ole. O lona tama. Tai ei me na whaaki le tonu ai la maftanga. Ai na le I aluesia I a tāvita mai lona tua. Ta ngasala na iloa whaato ese I lona tua. Al tamalea. Amen. Tant tawana o ina I. Ai le yo o aku le siskep e mai ai sia ngaba. Ai mai se fo o le o sa ili tamau ai ngai fa. Ai ngalo ai lona tu. Amen. Ia bi ele tu le fiafi ona wa uma ia fa u portato tusi. Amen. O le tusi le o le lua no fa inga tupulo na mta po e ban. Ia wa ngata mai fo I ma fa o mai le tātou a por kalame. Ia o le lao ai ale tupu e pei o na tātou I ai le tātou por kalame le nei a fiaf. To e ti mai le o lau la au. I le por kalame a le lao ai ale tupu. Ia I le a fiaf o le aso lulu pe a tātou o lia se ola ma se malo si mai le li. Ia o le tātou whenga I ai. Ia ma le sunga le taitai o le nei a au o nanga le lao ai ale tupu. O nei por kalame ia sunga le whawhenga ngai a tai. Ia malona sua tau sunga le whawhenga ngai a Johnson. Amen. Mātou whawtaita mai la upu le nei a fiafi. E a tū maulama I a te oele vi inga. O la wa fionga I a wao. E a wai e whaton wai I mātou. Ina I a vei mātou o e usaunia ma tāpena ina mo oe malo. Pamunie lo wantunu la tau na mafuta mai le nei a fiafi anga le lei mai whamunia. Pamunie la o one a maik mal fantua mal no fualo. Pamunie foi sponsors lava I la tau pito la au o oe lava e te wha atoa me o wha ngau ina ia ona o oe malo ke riso. Pamunie mai le atua ia te mātou ia fo ia te oe le vi ingona o Yesu. Amene. Ia toi whātai atu I tātou sponsors. Ia whātai atu fōi le tātou CEO sunga I whawhengainga. Ia pale usua au auna sunga ia Pastor Mike. Ia male whale tua ia Tara male no fualu. Ia meisela au whainga wenga. Amen. Ia toi moli atu le tātou whātai. Ia ono le tātou porkalame. I la tau uma sa mafuta mai le leia fiafi. Ia anga le lei mai wha.
whaangi atu le tua. Ia mai atea nei, ia mai Wellingtone, ia o te whapea atu tō whāsoifua, ia Samoa manuia, ma lo longa o le nei e fiafi. Ono Iesu, amene, ma amen.